E le avea e se alo o le Afioga i le Palemia se taavale a leoleo. E leai foi se taimi na fautuaina ai e leoleo se alo o le Afioga i le Palemia i lona soona ave faatautala o taavale a leoleo e le tapasaina i luga o le auala. O taavale a leoleo e uli lava e se leoleo ua atofa mo le leoleoina o le Afioga i le Palemia, ma e faaaoga lava mo na o le puipuiga ma faafoe e leoleo ua aoao faapitoa mo le galuega. O lea faamaninoga mai le Matagaluega o Leoleo ua faaali ai lo latou tetee i le lomiga o le aso 20 o Fepuali 2026 o le nusipepa. O lea faamaninoga a Matagaluega o Leoleo ua faaali ai lo latou tetee i le lomiga o le aso 20 o Fepuali 2026 o le nusipepa o le Observer. Ua faamaonia mai e le Matagaluega o Leoleo e leai se sootaga o le fesuiaiga na faia i le lotoifale o galuega a leoleo i le tuuaiga sese na agia i luga o fesootaiga televave a fua mai faasalalauga e leai se silafia i ai o le pulega o le Matagaluega. O tuuaia ai leoleo o le mafuaaga o le aveese atu o le isi ana taitai leoleo i le Ofisa o Leoleo i Faleata talu lona suesue vale ma tuuaia ai le alu faatautala o le alo o le Palemia i le taavale a leoleo. Peitai ua taua le Ofisa o Leoleo e leai se na tulaga na tupu, ma e tala seseina foi le faasalalauga a le nusipepa. E tumau lava le Ofisa o Leoleo i lana mau tauave o le galue ma le faamaoni, mulimulitaʻi taiala o galuega, ma faia ana faaiuga i le tonu ma le tutoatasi, ia maua ai pea le saogalemu lautele o le atunuu.